bones. Güei volvemos a falar de ciclismu, vamos a falar de la Vuelta a Asturies. La Vuelta a Asturies, que ye la carrera per etapes, bueno, más importante que tenemos equí y que lleva el nome de Julio Álvarez Mendo, que foi l'alma del ciclismu n'Asturies munchos años y ún de los impulsores de la prueba. La prueba entama nel añu 1925, entós, nesti añu 2025 cumplíense 100 años de la primera edición y celebráronse, pues, teniendo cuatro etapes en cuenta de tres, que yeren les habituales. Tuvimos ganadores mui importantes de la Vuelta a Asturies, como foron Indurain, como foi Olano, Richard Carapaz, Nairo Quintana tamién, y punxeron, pues, el maillot azul, que ye el color que identifica al ganador de la prueba. Les etapes suelen celebrase a finales d'abril y suele acabar n'Uviéu, na capital, y esta Vuelta a Asturies ta, digamos, a nivel de categoríes del circuitu, ta na UCI Europe Tour. Y nada, animámosvos a siguir la Vuelta Ciclista Asturies y a siguir col Sudu nel siguiente programa. Ta llueguín.